Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorar bái Muhammad Taiyub, ARB News. Aziya 3 tarík, 5 mac, 2018 hóbor. Rohingya zubanor mazé news ore hásil goríbolla buli or cóccai sóiyi gán fúnibolla buli ARB re de asé subscribe gora foribó, or like share gora foribó, zibá de asé bell button asé, híba de asé sip diyóre on loi connect ówa foribó, ze niki ARB News e de asé, zetunor mazé news upload gore, hétunor mazé foila cúrur mazé one fúni faribá. Ir fura zankarir mutabek ekkán hotá sámne aiccé, zibá Security Council buli hoó de asé, añára sini, ar Security Council yiánor namor maana Rohingya zubanor mazé ki aiyé de, yián de asé, añí Muhammad Taiyub onorare kessú de asé, ar securityr babote kessú zankari dibolla buli incállah kucíc goijjum. Ar Security Councilor maana yián óilde security hoó de yián ekkán English language. Security mani maincóre de asé añárar decór mazé hoilé fára tagon. Fára don, or de asé surottún, dhahaitottún, mal samanore, or insaniyotore basai rakón. Híbare hoó de Security Council. Zibá de asé Security Councilor mazé 15 wán bortoman ehón dec asé, fura duniyare de asé protect de de, ar fura duniyar insanore de asé hefazot gore de. Héndilla Security Council ottún de asé Rohingya musolmanore saibolla buli Bangladecor mazé házir óiye, ar camp or mazé zaiyóre Rohingya musolman loiyóre hotá cíki hoiyóre ador muhabbotor sáte ar Rohingya report ókkol de asé rikiyóre loiye, ziyán yar age ARB e de asé onorare zankari diye. Toi tará Bormat mazé giyé de thaimor mazé Bormar hókumote tará zaibar agottún de asé tará meeting goríbolla dhoilla bodhoilla harhána ókkol banaiyóre raikké, yián Bormar hókumote de asé taráre beci ador muhabbotor sáte welcome goijjé. Ar meeting cúru óibar agottún ki hoiyé de meeting or mazé? Zedún 15 wán decottún, boro boro rastro decottún de asé manúic ókkol giyé, tarár boyan mutabek ekkán hotá sámne aiccé. Foila cúrur mazé hoiyé de Bormar hókumotore, zibá de asé World ICC Criminal Court asé, ibár mazé Bormar hókumotore warning diyé de ken, Bormar hókumote ziyán niki de asé Rohingya musolmanore insani halak goijjé, yián hono gollot no, yián cóccai Bormar military hókumote goijjé de. Foila cúrur de asé Security Councilor boyan Bormar Naypyidaw mazé. Tesara boyanor mazé ki hoiyé de, Bormar hókumote Rohingya musolmanore dhoilla bodhoilla thóucar ókkol gorónor zoriya Rohingyattún de asé Bangladecor mazé zaiyóre hijrot ówa foijjé, héçe zai sára lowa foijjé. Gura gura fuain masum bacca ókkol hítara hono criminal ói no fare, taráre criminal banaiyé de, o taráre de asé criminal Bormar hókumote de asé taráre bena hosúri mara zala goijjé de, o tará duk faiyé de, o Bormar hókumote perecan goijjé de, yiánor zoriya taráttún nizor gór bari felaiyóre de asé Bormar mazé, Bangladecor mazé de zaiyóre hijrot ói refugee camp ot bacár mazé táa foijjé de. 3 lombor mazé boyan, Rohingya musolmanore joldittú joldi hefazotor sáte or cánti or sukunor sáte tarár hók taráre di, or Bormar hókdar banaiyóre, taráre izzotor sáte Bormar mazé golai felibolla buli de asé Security Council ottún meeting or mazé boyan di, mogor aijjó yián faisala óiye de no. Faisala óibo de hoçé, zennó de asé Security Council or head office asé, tará héçe zari Bormar hókumotre ki sáza ar hon system gora foribó de, yián héçe zaiyóre goríbo de. Yián onorá faisala buli no buijjó. Yián Bormar hókumotre zankari diyé de. Tesara lombor mazé zennó de asé Security Council or member ókkol asé, fottí zon zon boyanor mazé yián faiyé de ken, ói Bormar hókumote, military hókumote de asé, Rohingya musolmanore de asé, genocide, bena hosúri mara zara goijjé de yián hono gollot no, yián sóiyi or cóccai. Yiánor sáza Bormar hókumotottún hámaka faa foribó Rohingyare golai feli baade. Ehón zoruri boyan diyé de. Ehón ki gora foribó de, Bormar hókumotre sáza dibar agottún foila cúrur mazé bairar musol Rohingya musolman ehón 7 lak, 7.5 lak de asé refugee Kutupalong elakar mazé asé. Taráre hefazot o taráre Bormar hókdar banaiyóre sóiyi salamotor sáte de asé Bormar mazé golai felibolla buli de asé request goijjé or Security Council ottún. Tamam boyan or sai baade Añára ARB mane ekkena de asé ekkena ehem hotá mumikká samne aiccí. Ziba añára de asé ARB operation manager of chairman asé, híba ekkena hotá likké ziyán añí de asé onorare reply goríbolla buli de asé Rohingya zubanor maze unaiyum. E Security Council ar zedún organization world or maze insani hók tolla buli ham gore, beggúnor jankari motafik e hotágan zana zadde ken, Bormar hókumotottún 100 bosór, 200 bosór ók, duk diyé de Rohingya musolmanore, yiánor sáza fa foribó. Ar de asé World Criminal Court ottún Bormar hókumotore tuliyóre sáza diya foribó. Yián de asé ARB torfóttun añára ziba operation manager asé, híba de asé likké de. Yián de asé añára fura duniyar maze likkiyóre de asé request goríbolla buli kucíc gorír Rohingyar bálailla buli. Time or maze yián muúntu dahá zadde ken, elabbaror maze fissá ói giyói de hín baade Bormar hókumotottún Rohingyare fotá to dóriyóre hé decitta or nationality bana foribó de yián dahá zar, mogor yiánor notija zoldi tú zoldi hoddinor bútore faibó. Ar beca beci cúkuriya, coccai hóboror de asé diyan diyóre fúinno de yián, añí onorar bái Muhammad Taiyub, assalamu alaikum. Ar fora no feliba subscribe goríbolla. Añára next week or maze de asé ARB torfóttun meeting or maze bocíbo, ziyánor sombonde Security Council or maze ar ki hoiyé de, ar ki no hoó de, inor moksod ki de de asé, in añára Rohingya murubbi ókkolottún jankari loiyum, ziyánor maze onorayo online ottún házir ói fariba. Ar beca beci cúkuriya.